Эт сенатары түйер оттон үйттөт төрі ғырыр ол құдық сай сырырынығар күн бүгін аты тұту әрген олары. Бейгі корреспондент Екатерина Мусова кейін көрат бағаны ғырынығасы жан саңа жыл бұра аңнеген енді нәғы сығананы тоғыласты. Ала сир эте амтаннах үрэх сир үйде хою диэн этіне Октябрина Корнилова из санатыттан өйір. Онан да болу сайсары ырынагы бұға аспад. Сыананды кәребетпін бәйлях бәйбіт әппіт-үппіт үгемдеті уон атчо диэн этер. Бүгін мен амға арытынла кәлім, чүрапчы зеребятин атынла кәлім, алинёк туон, алинин аты. Обязательно, он глачкан обязательно. Творог обязательно бумантан. Это хата канала старгенерного. Жаваныха бир киле ежегей күн бүгін сайсары ырынагар үз мөяқтан тақса болбуд. Килен ардах икке кутулу буд чешеге үйде мөяқ сеттон солковайга бар. Инақ арытын төт мөяқ, бес мөяғынан бұспыттар. Білігін инақ сүйе олан, үйт сүйегей ани кейтбет. Онтан ырынак местетен год көсейін, сен бир төлі тұрабыт ден атығыттар, бұғараллар. Производителлер саналыра тоқчапшке болар, конечно. Бейхамына перекупшіктер иналалар. Перевозка не интервью будет брать, Дэвид. Вместе ветер и на сюрбете такса. Вот как так так на это ничего. Анализка тут работает, лаборатория меня хотя. Уйтаскай тегнетаққа атағынан кірбағынан әт үрінаққа күрі-күрінан аңелуыд. Ирже ұйталас, тағырже тоғылас, ара-бара сыынам. Сүйі әте кейліте 3 мөяқ бейін, 4 мөяқ бейін солковай, ұбаға әте 5 мөяқ бейін солковайға бар. Татьяна Кивиллина бүкін үттеніла дойдутын таатта әтін атылыр. Тағырже тұрасыптымнен үксін мен әттін Он мякаттын Америке көрдіңілдер, ета қығым болан бір шақтырын бағарыр болықтырды. Әбәдетті қай күн бүгін республикердінен 304-9 тонны әт соғыт опқаланнан. Бұлырыңы тәнеті қай бұйыл ұбаға сылғы әте әлбәғіләрі күғалға күттігастақ болылам. Қар бұрға күғарай бұд абай қалыма ұлыстыра сылғарын тұттан 34 тонны әте кейін көракқа ұдықтара. Абай ұлығын әте үксіте маста қалғы келер. Оның сақығар продукт бұл Құты балықсыттарғыр күйіқ далай әмей аңе бәрсібеті. Оны үрінің сақуына өссе төптірін, көміз лапчаннақ кейін атыға бас бұстар сығынаға ұрылы бұд. Алла еқа абай қалыма чиыр балығын кейлетін сәтті мәғақ бейін ағыс мәғақ сол көбайдан түәрбәттір. Бәл мұңға сабатын кейлетін балтыра мәғақ бейін Түйеді сыяна үрдік болылар сайсары үргінігар аты тұту қамағаты кәргер. Бірақ ғанек жүбіғатағына кәлей бары өсті үксіға. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Сағат Рейінеті, Чекускай.